ရပြီ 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 ရပြီ။ သန်းသန်းနေ အိပ်တော့မအိပ်လားဟဲ့။ နေပါတယ်ဖေ။ တင်ပါဖေ။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sabbe buddhā iddhībādhapiṭakā nissayā iti arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā khemappadapiṭakā nissayo khemo arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā jinappadapiṭakā nissayo jino arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā lābhapadapiṭakā nissayo lābho arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā tejapadapiṭakā nissayo tejo arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balapadapiṭakā nissayaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā yasapadapiṭakā nissayo yaso arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā siripadapiṭakā nissayā siri arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā iddhipadapiṭakā nissayā iddhi arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā jhānapadapiṭakā nissayaṃ jhānaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā niccaṃpadapiṭakā nissayaṃ niccaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ဟိုဒီက ပန်ကာဖွင့်လိုက်တာ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti. Hetu hetu sampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ karuṃ katvā ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Nantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nantarapaccayena paccayo. Hottaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ nantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākataṃ dhammānaṃ nantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ nantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ nantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ nantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ nantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ nantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ nantarā ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ nantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Cevā viññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantarā ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Pacchāttapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamañña pacchāttapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamañña pacchāttapaccayena paccayo. Okkantikkhanti nāmarūpaṃ aññamañña pacchāttapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuccānantarūpānaṃ pacchāttapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ pacchāttapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle pacchāttapaccayena paccayo. Kiñci kāle na pacchāttapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhanti nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamañña nissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamañña nissayapaccayena paccayo. Okkantikkhanti nāmarūpaṃ aññamañña nissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuccānantarūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kiñci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kiñci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā paccamanā paccamanā byākaraṇadhammānaṃ upanissayā paccayena paccayo. Purimā purimā byākatā dhammā paccamanā paccamanā byākaraṇadhammānaṃ upanissayā paccayena paccayo. Purimā purimā byākatā dhammā paccamanā paccamanā kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayā paccayena paccayo. Purimā purimā byākatā dhammā paccamanā paccamanā akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayā paccayena paccayo. Utupayojanampi upanissayā paccayena paccayo. Puggalopi upanissayā paccayena paccayo. Senāsanampi upanissayā paccayena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatana cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniyyadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatana sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniyyadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatana ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniyyadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatana jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniyyadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatana kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniyyadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatana cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniyyadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatana sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniyyadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatana ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniyyadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatana jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniyyadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatana kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniyyadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatana saddāyatana gandhāyatana rasāyatana phoṭṭhabbāyatana manodhātuyā taṃsampayuttakaniyyadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakaniyyadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniyyadhammānaṃ kiñcikāle purejātapaccayena paccayo. Kiñcikāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātacitacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā paccamanā paccamanā kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā paccamanā paccamanā akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kileyyabyākatā dhammā paccamanā paccamanā kileyyabyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapaccayoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ ghatattassa rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamañña vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniyyadhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniyyadhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniyyadhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniyyadhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniyyadhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ ghatattharūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayoti. Yānīkāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayoti. Maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayenā paccayo sampayuttapacayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññasampayuttapaccayena paccayo vippayuttapacayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo atthipaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamañña atthipaccayena paccayo cattāro mahābhūtā aññamañña atthipaccayena paccayo okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamañña atthipaccayena paccayo cittacetasikā dhammā cittasamucchannaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo mahābhūtā upādattarūpānaṃ atthipaccayena paccayo cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo yaṃ rūpaṃ nissayyaṃ manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo natthipaccayoti. Samanantaraṇiyuttā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo vigatapaccayoti. Samanantaravigatā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo avigatapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamañña avigatapaccayena paccayo cattāro mahābhūtā aññamañña avigatapaccayena paccayo okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamañña avigatapaccayena paccayo cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo mahābhūtā upādattarūpānaṃ avigatapaccayena paccayo cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo yaṃ rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo yaṃ rūpaṃ nissayyaṃ manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Paccayāniṭṭhito, niṭṭhito vā ဘုရား။ Yathānubhāvato yakkhā neva dassenti petānaṃ, yaṅkiñci vābhimanussaraṃ rattindivaṃ matandito. Dukkhaṃ sugutoro ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthaṃ kusalena yaṃ dassanaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa sambudho anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvū ananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatāssa vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Iminā parittadhammānubhāvena sotthi te hotu sabbadā. Parittaṃ purisamāre nibbattaṃ morayoniyaṃ, yena saṃvihitāna ārakkhamā satthavāne ca seyyathā vāyamānamhi neva sakkhato gaṇheyyo brahmamānamhi, ekataṃ parittaṃ dhammaṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavipabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavipabhāsaṃ, tesa gotā viharemu munivaravacanaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ parittaṃ katvā mocanti esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavipabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavipabhāsaṃ, tesa gotā viharemu munivaravacanaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ parittaṃ katvā mocanamakappayī. Iminā parittadhammānubhāvena sotthi te hotu sabbadā. Saṃsare saṃsarantānaṃ sabbadukkhāvināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane, bhuñjitvā ye cime sattā tibhavagutamuttamaṃ, ajātimajarāpi byādhimantaṃ nibbhayaṃ gatā, evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyampaṭipassati bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya bodhiyā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi, te ca tambhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, suṇātevādaṃ evamṃ bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Evaṃ buddhaṃ sayantānaṃ dhammasaṅghañca bhikkhavo paññavajjāmi, tattha va lomaṃso va na hessati. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhaṃ aggaṇaṃ dhammaṃ aggaṇaṃ saṅghaṃ anubhāvena vināsamentu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhā sabbadhammā sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Sabbamaṅgalaṃ sabbamaṅgalaṃ ဤ လောကီလောကုတ္တရာ ကောင်းကျိုးချမ်းသာ မင်္ဂလာပေါင်းတို့သည် Hetumākaṃ ဒကာဓမ္မပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့က bhavatu bhavatu နေ့တိုင်းညတိုင်း ခန့်မိုက်ရှိုင်းမိုက် ကောင်းစွာမသွေ ဖြစ်ထွန်းနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadevatānaṃ အလုံးစုံသော နတ်ကောင်း နတ်မြတ် နတ်အပေါင်းတို့သည် hetumākaṃ ဒကာဓမ္မပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့အား anurakkhantu သတ်သမိ ပမ ကရုဏာထား၍ ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbabuddhānubhāvena 4 သိန်းချီနဲ့ ကမ္ဘာ 1 သိန်း၊ 8 သိန်းချီနဲ့ ကမ္ဘာ 1 သိန်း၊ 16 သိန်းချီနဲ့ ကမ္ဘာ 1 သိန်း ပါရမီဖြည့်ကျင့်ပြီး တကာလ သစ္စာလေးပါးမြတ်တရားကို သိတော်မူကြကုန်သော ဘုရားရှင်တို့၏ ānubhāvena တန်ခိုးခြင်းတည်သော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်အားဖြင့်၎င်း၊ sabbadhammānubhāvena မေဠိတန် ပိုဠိတန် နိဗ္ဗာန် ပရိယတ်္တိ ဆယ်ပါးသော တရားတော်များနှင့်တကွ ဓမ္မခန္ဓာပေါင်း 84,000 သော တရားတော်များပေါင်း၏ ānubhāvena တန်ခိုးခြင်းတည်သော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်အားဖြင့်၎င်း၊ sabbasaṅghānubhāvena မဂ္ဂတန် လေးယောက် ဖလတန် လေးယောက် မင်းနဲ့ တစ်ယောက် ဖိုလ်နဲ့ တစ်ယောက် ကျင့်သုံးတော်မူကြကုန်သော ဂုဏဝံ သီလဝံ ပရိယတ်္တိ ဝိသရဏဂုဏ် ပฏิပန္န ဝိသရဏဂုဏ်တို့ဖြင့် ပြည့်စုံတော်မူကြကုန်သော သံဃာတော်ရှင်ကောင်းရှင်မြတ်တို့၏ ānubhāvena တန်ခိုးခြင်းတည်သော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်အားဖြင့် sukhamaṅgalāni ကောင်းကျိုးချမ်းသာတို့သည် ဘဝတို့ တိုးပွားနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhavatu နေ့တိုင်းညတိုင်း ခန့်မိုက်ရှိုင်းမိုက် ကောင်းစွာမသွေ ဖြစ်ထွန်းနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Ahaṃ averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu, dukkhā muccantu, yathāladdhasampatti sīlabbataṃ kammassakā. Imasmiṃ vihāre imasmiṃ ārāme sabbe sattā ārakkhantu, devatā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu, dukkhā muccantu, yathāladdhasampatti sīlabbataṃ kammassakā. Imasmiṃ vihāre imasmiṃ မြို့နယ် ṭhāne sabbe sattā ārakkhantu, devatā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu, dukkhā muccantu, yathāladdhasampatti sīlabbataṃ kammassakā. Imasmiṃ vihāre imasmiṃ ရခိုင်ပြည်နယ် ṭhāne sabbe sattā ārakkhantu, devatā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu, dukkhā muccantu, yathāladdhasampatti sīlabbataṃ kammassakā. Imasmiṃ vihāre imasmiṃ ရန်ကုန်တိုင်း ṭhāne sabbe sattā ārakkhantu, devatā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu, dukkhā muccantu, yathāladdhasampatti sīlabbataṃ kammassakā. Imasmiṃ vihāre imasmiṃ မြန်မာနိုင်ငံ ṭhāne sabbe sattā ārakkhantu, devatā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu, dukkhā muccantu, yathāladdhasampatti sīlabbataṃ kammassakā. Imasmiṃ vihāre imasmiṃ အနန္တစကြာဝဠာ sabbe sattā ārakkhantu, devatā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu, dukkhā muccantu, yathāladdhasampatti sīlabbataṃ kammassakā. Puratthimāya disāya pacchimāya disāya uttarāya disāya dakkhiṇāya disāya. Puratthimāya anudisāya pacchimāya anudisāya uttarāya anudisāya dakkhiṇāya anudisāya heṭṭhimāya disāya uparimāya disāya. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā sabbe puggalā sabbe attabhāvapariyāpannā. Sabba itthiyo sabbe purisā sabbe ariyā sabbe anariyā sabbe devā sabbe manussā sabbe vinipātikā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu, dukkhā muccantu, yathāladdhasampatti sīlabbataṃ kammassakā. Uddhaṃ yāva veghasato dāvā vesito samantā cakkavāḷesu ye sattā purejātā abyāpajjhā anverā santi dukkhā cupaddavā. Uddhaṃ yāva veghasato dāvā vesito samantā cakkavāḷesu ye sattā uttarikkacārā abyāpajjhā anverā santi dukkhā cupaddavā. Uddhaṃ yāva veghasato dāvā vesito samantā cakkavāḷesu ye sattā ākāsejātā abyāpajjhā anverā santi dukkhā cupaddavā. Yaṃ pataṃ kusalaṃ tassānubhāvena pāṇino sabbe saddhammārājassa ñatvā dhammaṃ sukhāvahaṃ. Pāpuṇanto visuddhāya sukhāya paṭipattiyā asokamunuppāsa nibbānaṃ sukhamuttamaṃ. Cittaṃ tiṭṭhatu saddhammuttame hontu saṅgharavā sabbepi saddhākārino sammā devā pavassantu. Yathā rakkhetu purāṇaṃ surājāno tathevīmaṃ rājā rakkhati dhammena attano vā pajaṃ pajaṃ. Sabbe saṅkhārā aniccāti yadā paññāya passati tathāpī dukkhe samaggā visuddhiyā. Sabbe saṅkhārā dukkhāti yadā paññāya passati atha nibbindati dukkhe samaggā visuddhiyā. Sabbe dhammā anattāti yadā paññāya passati atha nibbindati dukkhe samaggā visuddhiyā. Aniccā vata saṅkhārā uppādā vata dhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Dukkhā vata saṅkhārā uppādā vata dhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Anattā vata saṅkhārā uppādā vata dhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Ime pañcakkhandhā aniccāya dukkhāya anattāya marissanti. Maraṇaṃ taṃ gamissāmi sabbakāyaṃ khippapanātha. Me ကျွန်ုပ်၏ pañcakkhandhā ခန္ဓာငါးပါး ရုပ်နာမ်နှစ်ပါးတို့သည် အနိစ္စ ဘာတစ်ခုရဲမှ မမြဲလေစွတကား။ Dukkhaṃ 96 ပါးသော ရောဂါဝေဒနာ နိစ္စကံ အကျိုးသော ဆင်းရဲလေစွာတကား၊ anattā ဘာတခုယတမ ကိုယ်ပိုင်ကွက်တာ မရှိလေစွာတကား၊ anissāya မမြဲခြင်းကြောင့် dukkhāya ဆင်းရဲခြင်းကြောင့် anattā အစိုးမရခြင်းကြောင့် mariṃsanti သေကြေပျက်စီးရလတံ့ပါတကား၊ maraṇantaṃ သေရခြင်းသဘောတရားကို gamissanti ရောက်ရလတံ့၊ imaṃ sabbakāyaṃ လုံးစုံသော ဤခန္ဓာကိုယ်ကြီးကို khippiṃsanti လူသူမနည်းတဲ့ တစပင်ကြီးကို စွန့်ပစ်ရလတံ့ပါတကား။ Aṭṭheyamā မြတ်သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲကြပါစေ။ အန္တရာယ်ကင်း ဘေးရန်လွတ်ကင်း ချမ်းသာကြပါစေ။ Aāyamā မြတ်သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲကြပါစေ။ အန္တရာယ်ကင်း ဘေးရန်လွတ်ကင်း ချမ်းသာကြပါစေ။ Anantā စကြဝဠာ မြတ်သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲကြပါစေ။ အန္တရာယ်ကင်း ဘေးရန်လွတ်ကင်း ချမ်းသာကြပါစေ။ ပစ္စည်းလီဘုရား တာယက ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲကြပါစေ။ အန္တရာယ်ကင်း ဘေးရန်လွတ်ကင်း ချမ်းသာကြပါစေ။ အရှေ့အနောက်တောင်မြောက် အရပ်လေးမျက်နှာ အရပ်ရှစ်မျက်နှာ အရပ် 10 မျက်နှာမှာ ရှိကြကုန်သော လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါ ငရဲတိရစ္ဆာန် ပြိတ္တာတို့ အပါယ်လေးဘုံသားတို့သည် ဘေးရန်ခပ်သိမ်းကင်းကြပါစေ။ ရောဂါခပ်သိမ်းကင်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းကင်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲဒုက္ခအပေါင်းမှ လွတ်ကင်းနိုင်ကြပါစေ။ တနင်္ဂနွေ၊ တနင်္လာ၊ အင်္ဂါ၊ ဗုဒ္ဓဟူး၊ ကြာသပတေး၊ သောကြာနေ့ ခုနစ်ရက် သားသမီးပေါင်းတို့သည် ဘေးခပ်သိမ်း၊ ရန်ခပ်သိမ်း၊ အန္တရာယ်ခပ်သိမ်း၊ ဆိုးရည်ခပ်သိမ်း၊ ကြောင်းကြခပ်သိမ်း၊ ရောဂါခပ်သိမ်း၊ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းမှ ကင်းဝေးနိုင်ကြပါစေ။ ဒါန သီလ ဘာဝနာ ဝေယျာဝစ္စ ပတ္တိဒါန ပတ္တာနုမောဒနာ ဓမ္မသဝနာ ဓမ္မဒေသနာ ဒိဋ္ဌိကမ္မ ကုသိုလ် 10 ပါးနှင့် ပျော်မွေ့နိုင်ကြကုန်လျက်၊ ကာယကံ ဒုစရိုက်၊ ဝစီကံ ဒုစရိုက်၊ မနောကံ ဒုစရိုက်တရားကို ရှောင်ရှားနိုင်ကြပါစေ။ ကာယကံ သုစရိုက်၊ ဝစီကံ သုစရိုက်၊ မနောကံ သုစရိုက်တရားကို ရှောင်ရှားနိုင်ကြပါစေ။ သဒ္ဓါ သီလ သုဒ္ဓါစက ပညာ ဟိရိ ဩတ္တပ္ပ တည်းဟူသော သူတော်ကောင်း ဥစ္စာရတနာ ခုနစ်ပါးကို လက်ကိုင်ထားကာ၊ ဘုရားစရှိသော အရိယာသူတော်ကောင်းများ သိအပ်သော ဒုက္ခသစ္စာကို ကိုယ်ပိုင်ဉာဏ်ဖြင့် ထိုးထွင်းသိမြင်နိုင်ကြပါစေ။ အပါယ်လေးဘုံ ရောက်စေနိုင်သော သမုဒယသစ္စာ အကြွင်းမဲ့ ပယ်စွန့်နိုင်ကြပါစေ။ မဂ္ဂသစ္စာကို ပွားများလို့ နိရောဓသစ္စာကို မျက်မှောက်ပြုလိုက်နိုင်ကြပါစေ။ ကျွန်ုပ်သည် သီလတဲ့ရှင် အစပြီး အရှင်ကာလတိုင်အောင် လှူဒါန်းခဲ့သမျှသော ဒါနကုသိုလ်တွေ၊ စောင့်ထိန်းခဲ့တဲ့ သီလကုသိုလ်၊ ပွားများတဲ့ ဘာဝနာကုသိုလ်၊ ဤကုသိုလ်မှန်သမျှတို့ကို အနိမတ္တက သန္တာလာဇန်တေက ဤဘဝတွင် တော်စားလာကြကုန်မူသော မိခင်ဖခင် မိအောင်ဖအောင် ဘိုးအောင်ဘွားအောင် ဆွေအောင်မျိုးအောင်နှင့်တကွ 31 ဘုံ ကျင်လည်ကြသော သတ္တဝါမှန်သမျှ အနန္တတို့အား၎င်း၊ အမိဘဆွေမျိုးပေါင်းနှင့်တကွ ရဟန်းတကာ ယဟန်းမ ပစ္စည်းလေးပါး ထောက်ပံ့ ဆွမ်းသင်္ကန်း ကျောင်းသင် ပစ္စည်းလေးပါးတို့ပဲ ထောက်ပံ့ကြသော ဒကာဒယကာမပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့အား၎င်း၊ ရောဂန္တရာ ကပ်ကြောင့် သေလောင်သွားကြကုန်သော ဒကာဒယကာမပေါင်းတို့ကိုသော်၎င်း၊ သတ္တန္တရာ ကပ်ကြောင့် သေလောင်သွားကြကုန်သော ဒကာဒယကာမပေါင်းတို့သည်၎င်း၊ ဒုဗ္ဗိကန္တရာ ကပ်ကြောင့် သေလောင်သွားကြကုန်သော ပုဂ္ဂိုလ်ပေါင်းတို့ကိုသော်၎င်း၊ 31 ဘုံ ကျင်လည်ကြကုန်သော လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါ ငရဲတိရစ္ဆာန် ဗေဒ အပါယ်လေးဘုံသား 31 ဘုံ ကျင်သတ္တဝါမှန်သမျှ အနန္တတို့ကို ကျွန်ုပ်ပြုလုပ်သော ကုသိုလ်မှန်သမျှတို့ သင်တို့၏ဖြစ်လျက် အပေါ်၌က မြင်လည်းမြင်နိုင်ကြပါစေတည်း၊ ကြားလည်းကြားနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း၊ သာဓုအနုမောဒနာ ခေါ်ဆိုနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ မြင်နိုင်ကြားနိုင် သာဓုခေါ်ဆိုနိုင်ကြကုန်လျက် ဆင်းရဲခြင်းဒုက္ခအပေါင်းမှ လွတ်ကင်း ချမ်းသာခြင်း ခံစားနိုင်ကြပါစေ။ ကျွန်ုပ်ပြုလုပ်ခဲ့သော ဒါန သီလ ဘာဝနာ မုဒ္ဒနာမှန်သမျှကို 31 ဘုံ ကျင်လည်ကြသော သတ္တဝါပေါင်းတို့အား မြ အမြ အမြ ပေးဝေပါကုန်၏။ အမျှရကြ၍ ချမ်းသာကြပါစေကုန်သတည်း။ အမျှရကြ၍ ချမ်းသာကြပါစေ၊ အမျှ၍ ချမ်းသာကြပါစေကုန်သတည်း။ အရိယာသူတော်ကောင်းများ ပို့သသောမေတ္တာနှင့် ကျွန်ုပ်တို့အားထုတ်ရသော ဒါန သီလ ဘာဝနာ ကုသိုလ်မှန်သမျှတို့ကို ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာစွာဖြင့် သာဓု သာဓု သာဓု။ အားလုံး ဘေးခပ်သိမ်း၊ ရန်ခပ်သိမ်း၊ အန္တရာယ်ခပ်သိမ်း၊ စိုးရိမ်ခပ်သိမ်း၊ ကြောင့်ကြခပ်သိမ်း၊ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းတို့မှ ကင်းဝေးနိုင်ကြပါစေ။ သုခိတာ ဟောတ ဒုက္ခမုញ្စန္တု၊ သုခိတာ ဟောတ ဒုက္ခ၊ သုခိတာ ဟောတ ဒုက္ခမုញ្စန္တု။ သုခိတာ ကိုယ်စိတ်နှစ်ပါး ကျန်းမာချမ်းသာခြင်း ဟောတ ဖြစ်ကြပါစေ။ ဒုက္ခ ကိုယ်ဆင်းရဲစိတ်ဆင်းရဲပေါင်းမှ မုញ្စန္တု လွတ်ကင်းနိုင်ကြပါစေ။ ဆင်းရဲကင်းပျောက် ချမ်းသာခြင်းကို မျက်မှောက်ပြုလုပ်နိုင်ကြပါစေ။ ကဲ အားလုံး ဒကာဒယကာမတွေ ကျန်းကျန်းမာမာ ချမ်းချမ်းသာသာနဲ့ ကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့ဖြင့် ထာဝရပျော်မွေ့နိုင်ကြပါစေ။ ညနေကျမှ ညနေ 7 နာရီကျမှပဲ တရားဟောတရားနာကြတာပေါ့။